Já, Óskar, það verður ekki svolítið glata tækifæri að setja meiri pressu á toppliðin? Jú, þetta er þetta það. Ég skipti hrikalega miklu máli fyrir okkur sem leikur. Þannig að hérna, við erum náttúrulega svæktir með þetta. Hvernig fannst þér leikunum bara yfir höfuð? Mér fannst svona jafnteflis fnykur af þessu. En þeir fá hérna gott einstaklis framtak og hérna, og við reyðum ekki við það, þannig að hérna, þeir vinna hann leik, þú veist. Kannski ekki mikið færi í þessu leik, kannski svolítið passíf liðin. Já, ég segi, það var svona ekkit mikið í þessum leik, þetta var svona bara barátta og hérna, mikið í húfuð þetta fyrir bæði lið og hérna. En þeir voru að tala um það hennið viðtalið smórsmuna, að boltinn hefði mögulega verið inni hérna þegar Gulli missir hann og það er náttúrulega djúvöldi blóðugt ef svo er. Og sástu það að tekja eitthvað sjálfur það? Nei, ég er náttúrulega erfitt, en mér, hann skoppaði heldur duglega hérna í átta markinu og þannig að hérna, það verður bara tekið fyrir okkur öðrum vettvangi. Það Pálmi Rapp virtist vera handvissum að var inni, var hann eitthvað búin að segja þetta inn í klefa? Nei, við erum svo sem ekki búin að krifja þetta mikið, ég bekk að vita að hún er viðtalið á sjónvarpinu og svo bara sér maður þetta í sjónvarpinu eins og aðrir. En ekki bara stefna núna sett á að vinna sem flesta leiki og ná þessu blessa Evrópusæti? Jú, sjálfsög, við náttúrulega gerum okkur grein fyrir því, við erum að spila við eitt af bestu liðum landsins á þeirra heimavelli og það er ekki gefið að koma hérna og ná í sigur, þú veist að hafa fyrir því og spila þinn besta leik og við bara gerðum það ekki í dag. En lögðu upp með að sækja meira á það, viltu þú verja markið, hvernig var það? Já, við höfðum okkar leiðir í því, en vorum svona full óþolumóður á köflum að hérna í okkar bara sóknar leik, sko.